Hello, moi la channel te apni khan sob ke welcome kuri ase. Aro aji la video tu bishi important hobole ase sob manu nimite. To apni khan video skip nokuribi aro etu la video tu sob manu ke share kuri dibi. Aji la topic tu hoile kenika moikhan la account aro ATM khan hang kuri di kena paisa chor kuri loi aro tate para moikhan kenika bachibo etu la janai dibo. Aro ajikali SBI khan para notun rules ekta ulai kena ase, etu tu hoile moikhan SBI la ATM card para SBI la ATM booth te 10,000 para bishi ulabole ase hoile, etu time te moikhan la bank registered mobile number te OTP ekta send kuri dibo. Etu OTP tu entry kurile he moikhan paisa tu withdraw kuribole paribo. Hoile bi etu khali SBI tu SBI nimite ase. To apni khan aro SBI ATM card tu others bank la ATM te withdraw kurise koile tu kiman kurile bi etu time te tu OTP nahibo koa la etu bi janai di ase. Aro moi aji kobole mon ja la tu hoile moikhan la account hack kuri di kena paisa chor kuri loi, etu tu kenika kure koile tu moikhan etu debit card hobi, credit card hobi, etu khan insert kura time te ATM te, nohoile swipe kura time te, shopping khan ki ki kura time te, etu jaga te enika just bonai kena rakhi de. Takhan ajikali technology bishi advance hoi ja para tate ATM hale ase ase moikhan la data khan tu sob store kuri loi takhan. Enika la artificial ekta bonai kena tate thik etu jaga te chipkai dibo. Etu para ATM card te SIM nishina chip ekta thake, tate moikhan la data sob thake, to etu la pura takhan store kuri loi. To enika hoa piche te takhan moikhan la card tu etia tu loi loise, chor kuri loise moikhan la card tu. To card tu takhan etu same to same ekta bonai lobo duplicate. To etu piche te etia tu takhan ke pin lagi ase, pin number. To pin number bi kenika chor kure koile tu ATM pin hala la jaga te camera khan hide kurina rakhi dibo. Nohoile etu la osor te enika rakhi dibo. To moikhan tu najane, enika kurina moikhan tu openly kot te hoile bi ATM te paisa ula time te hobi, nohoile shopping kura time te hobi, bill khan ki ki payment kura time te pin number tu eni hali de. Enika hoa piche te camera para pura capture kuri lobo moikhan la pin enter kura tu. Etu piche te etia tu aro pin bi pai loise takhan ke. Enika hoa piche te moikhan la account te tu paisa takhan pura ekbar para khali kuri dibo takhan. Aro etu para kenika bachibo koile tu upai tu etu he ase. Moikhan ATM insert kura la jaga thik etu jaga te apni khan koti thakile bi, ajikali etia tak tu Nagaland te tu enika la chis hona nai, dikha bi nai, hoile bi dusra state te tu enika pai thake bishi. To apni khan ATM insert kura etu jaga nohoile swipe kura la tate chipkai na rakhi dibo takhan. Etu jaga te olop khichi na sabi, nohoile enika hilai sabi. To enika hoile tu takhan duplicate wala artificial hali na rakhi dise koile tu etu tai asti para chipkai na rakha la ase, to ulai jabo. To etu enika bi sabo lage moikhan. Etu ekta ase. Aro next bishi important la moikhan bishi secure kuri la ekta tu hoile ATM pin enter kura time te apni koti hobi, manu khan thakibi na thakibi, ATM te paisa ula time te hobi, shopping kura time te, bill khan payment kura time te hobi, apni la pin entry kura tu ekta hat para enika phone kuri na halibi. Enika hoile apni enika la chis para bachi bole la ase to. Etu he ase main tu aji la kobo mon ja tu. Ami khan etu safety kuri na rakha nai koile tu moikhan ajikali apni koti kam kurile bi, ki kurile bi, paisa he ase. Etu nimite thaki ase. Paisa na thakisile tu ajikali eku nai. Etu moikhan la account ekbar para khali kuri disile moikhan tu hoise. Ekbar para moikhan la account tu pura urai dibo takhan. Etu moikhan bishi secure kuri na rakhi bole la ase. Etu janai di ase. Aro aji la video tu apni khan bhal lagise koile tu like kuri dibi aro sob manu ke bi share kuri dibi koina etu bi janai di ase.